Jan mang hile ka nom nge ye, von choi a go boi. Sang thing chunga sim hui va bang, ka mau mau ve boi. Hiti ding mel in na lom poi, mel in na lom poi, ka hin phal poi. Chun le jo lungngapna ka von choi dei, ka hin ngai in ka hin it vale boi. Na lim le mel na tong son em, na chunnu sei lung lai a cham jing e, na chunga thil lhung ho jouse, i chung mang Pathen in thu tan hen. Boi nau na dam ding dei na in Samaritan le District Hospital mun a jong ka hin boipi uvin. Hinla na natna ipi ham kimandoh jou lou, lunglai anai. Chun le jo lungngapna ka von choi dei, ka hin ngai in ka hin it vale boi. Na lim le mel na tong son em, na chunnu sei lung lai a cham jing e, na chunga thil lhung ho jouse, i chung mang Pathen in thu tan hen. Lhau lha se lou jen in o boi, i chung Pathen in phat khat teng le anu apa na laijon ngaito. Somai kima lengkhom kit ding, chung van khopi tha ei gonpeh ui. Chun le jo lungngapna ka von choi dei, ka hin ngai in ka hin it vale boi. Na lim le mel na tong son em, na chunnu sei lung lai a cham jing e, na chunga thil lhung ho jouse, i chung mang Pathen. Ipi hina tu jingkah a, i chapau, i naopau, a um talou. HD Jangolin Hansung hondohna kin a, angailu a hung kalsong jouse khosung mi hihen lang, aban kit le, khol le tol a, jet le vai a hung kalsong ho jouse jong, nabonchang kei uvin Jesu Christa min in, salam kahin bol in ahi e. Tu jingkah i kimanchahna diu hi phat chomcha hi ding ahin, simlhahna kahin nei masang jeh in neokhat hin chetna hin nei leng. Aphat hi 7 AM akiti in, hiche hi i phunchil thei u ahin hijongle, Manipur a hing kihi talou hi, hijongle, hiche program semkhomna, insung mite toh deacon board in ana kinei a chun, aphat hi pung 7 tah hitin phalbi lai ahi jeh in, pung 7 a hi kisuhto jou lou diu hi hetsa hi thim in hijongle 7:30 a pat thei teitei dinga chu i bol diu hi ti hi, kihoulhihna khat hi ana um jeh a chu 7:30 chu ga kingah thim ahin, avaigei tai tin, ana phunchil pou hitin ngah hat le na pang u hite ti chu kahin ti nomna ahi e. Ikimanchahna diu program hi khat hin simlhang kate. Central Church, Mongkot Khopi, KBC number 8, Late H.D. Janggolen, Lhansung Donna Kin Gon. Anikho 10 December 2024, aphat 7 AM akitin, tun 7:30 akitoh chet e. Amun Mongkot Khopi Cemetery. Minister Reverend Kaikam Chongloi, Church Pastor. Program detail, phat hom ding Pa Kaisi BYD Chairman keima kahitan. Phat patna la hi houbung la 294, Thina Lui Gal. Kipatna tao, Pa D. Thangkhosei Men Chairman. Lemna thusei Pa Doulet Hanghal. Lemna thusei jou phat le Minister pan phat ahin kilah pai ding hijeh in chulai kikah a chun maicham semna insung mite a konin hung um intin. Hijou teng chule lhansong hondohna phat Minister in phat ahin kilah ding. Memorial song, ichapau Janggolen hetjingna la, la sahdohna. Nu Chachan, gospel artist, aman ahin nei ding. Aman la asah sunga hi, koi hile, insung mite hile, milham hile, ahung kalsong ho jouse, lhansonga pahcha koi nom, pahvui bolpeh nom aum ahile, Nu Chachan la sah sunga hi ibol diu ahi, ti chu hetsahna kahin nei masa e. Houlimna phat, pute kiti hi Janggolen pute ahi e. Janggolen pute phat hintin, abana houbung te phat hintin, abana village authority kiti le, haosapu mong mong ati le in neite chun, haosapu a kona houlimna hintin, aban tin insung mite hintin, kipa thuseina, Pa Hemkhongam insung bepa, chadonna le phat chai taona, Pa Paokholet ME Chairman. Hiche chu tu jingkah ikimanchahna diu ahin, program a kitat lou, phat hin thum, Late H.D. Janggolen, anu, Nu Chingboi, loi hon phat khat aman nom jeh uva chu, hiche ho kin phat kilem pet khat le phat khat kahin pe ding ahitai. Hiche chu tu jingkah ikimanchahna diu kahin simlhah thei hintin, program ho iche patna diuvin, phat patna la hi ahung kikhom jouse Pathen jana in dingsoh kei u hitiuvin, houbung la 294 Thina Lui Gal chu ana sakhom u hitiuve. Chunggama lengte hi hung tale Pakai. Genthei molso changtoh thei ui. Tua chun ahsi bangin a-emsel jing ui. Ahsi bangin a-emsel jing. Chungsana khopi nomtah a chun. Lhagao mangsa cross phunga lhutsoh u hite. Kelngoi hon lah a lhalut ute. Hichu hiding uva van lallukhuh hiding. Chungsana khopi nomtah a chun. Keiho jouse kabonchauva, eilungset jing uva, eingailu jing u. O ka Pathen, insung mite le deacon board hon, tuni program ding kana gol lai uvin, kahinnau abanban in nin chin tup peh uvin, aphat tah, tu jingkah phat na mang thei dingin neikoi tauvin, amasapen in namin loupi kahin thangvah uvin kahi. Phat sot lou ding cha hijongle, phat hom ding pa nin manchah a, ken thempu ding pastor pu nin manchah a, lasa ding kasopinu Chachan nin manchah a, kakimanchahna sung uva atoukhom ho jouse jong, bil le dama damsel a program ho neijosah diuvin tin, kaphan ho jong keiho jong nangma khut thenga hung kivopsah in, ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung taovu ahi. Amen. Pa Doulet Hanghal ama phat ana peu te. Tunin lemna jong hintin, chutah le, adeh deh a ka upa hiche lai, hichan geiya jinei chanei thei a hung um a. Hichan geiya akinepna te ho tunia molso jou louva, iti sei ding ham, ahina bang tah a umlou te ho hi kagel a le kalainat chu themcha khat hin seidoh kating. Hichun amasan mipi te ho jouse lemna hichan geiya ho jouse kalemna kahin sei tan, chutah le hiche kah thusim hi themcha khat hin sei kating na. Chule lemna a hitobang sei ati na pa chun nagel hih uvin lang. Phat jong chu, kho deh pon chomcha khat sot jong sot thei, sei pong kating. Hia chun, tunin hiche ka upa hi 2014 kum hin, ga kisei na le Pathen in phatthei aboh achanna a service ho hi pension in Nagaland a natohna anei ahin. Hiche ahung pension na chun, thengsel in ga kisei leng, khulanga achen a hung chun inchen sem khat ahi nan. Ahijongle, eiho i custom, Kuki te custom a dinga chu, iti sei ding, ahi chet chu ahilou jeh chun aman lunggel ngaitona anei jin, tahsa dammona phat sotpi anei jin, thi dinga um lai tan. Pathen koma ataona a chun, Pathen neidamsah a hile, lunggel thah khat, inchen thah khat sem ding tia kigel hahna hin, muntina Nagaland a, amaho KCC kikhopnau, houbung len, ahile hilanga, cho Manipur a, KCC office, ba akhun maicham ahin sem ahi ta chu. Tahsan chate hon eitaopi a le kadam ding ti, agelna, atahsanna kona hiche maicham ahin sem a, Pathen ahin bel a kona tahsa damna anei a. 2014 iti lha tam chu kahe tapon, hichea chun a pension ho jouse kichai in, hichea chun ajona penpen a, anei agou ti taute, eiho toh kinepna pen pension sum hiche pen chu ahin pu a hung ahin. Ahile hiche laitah a hiche palai hin sem a chun Dimapur a um ka upa Ngam ahin, tunin amaho vang aumpon. Hichea chun, ka upa Ngam te jong vangset jeh in, phai a khun Goshen School a khun, ka u nu apa thi jeh chun ahung doh uva le hiche kah chu ama hin ana kigung a, khulanga ima ma jouse chu ana kigun to a. Hia chu khat teni hung doh chu ka kigun to chai le phone in kating, hichea chun hilanga hung tange tia lunggel nei laitah chun ka u teni, Dimapur a teni chu, hilanga thina jeh in ahung doh phat in gang gang in akou kit in. Hilanga thi kivui chai a, hichea chun gangchal a nung kou kit in, ipi thu ham tia sei a le. Hia chun ama ana kigut dan program te ho chu ana um tan. Hia chun abonchauvin, tichun ajan jan in khat ten a inkou in adel uvin. Ajing in ahung doh uvin. Hitin ga kisei nang le, sum anei kham kham ti taute, hiche chu ahin pu uva langa hung jing ahin. Ahung u chun, ahung lhun lhun uve hin, kei game lisa ka um hin, hichea chun, hung in, hung leng lhan tin. Kei jong Goshen School a khun kachen, ka ya le ka u chauvin kakihouvin. Hichan gei gei a hi, i upa i sopipa hi um ahitai, ipi pi jongle. Tua inchen khosa ima jouse, nakivet ding ahi, nom natin. Game village a chun ken jong quarter neocha hi in, hichea chun veranda ka tap lan, hichea chun ken jong carpentry ka bol a le, ka mistri ho toh a ti chun chapche chun ka um uvin. Hichea chun hiche carpentry ka mistri ho toh chun hiti chun alum khom jing in hiti chun aum in. Hichea kona chu lhakhat lhani kahung kipei, kahung kipei hon in. Gihna chenna ding mun hi hoilai pha de o, ta ka ve kat ve ve hon in. Ahile, hiche lai mun hi kei a dinga jong midang hilou, hilai mun a hin vel le hen. Tuti le, ken ka lunggel a chun, nang an chi masan lang, kei ka pension phat le hung in kate, kati, ti chun ka kihon a le. Hoiya ti chu thi thei dam. Adang ka het lam pon, nangho jouse, nang bu ho vel na hung kiu nga tin. Ahile hiti chun in kan son in, hiti chun ka um phat in. Ama in sahna, sum mo themkhat chun, hiche a in kisan lang, chua kon chun, na nei phat phat le nei pen tin, ale, tata na gel thei dia jong le ipi poi ka tin ken jong. Ka jite ka chate het louvin hilang chun in chu ka gong in amun ka ven, chua haosapu toh hin, ti chun ka ucha uvin hiti chun ka hung um uvin. Chua kona chu hichan gei khosahna hung kinei hin. Chua kon chun avel a chun hin vel lah kit in ka ting. Game village a ka um kah sunga chun ka gel hon in. Inchen khosah semna ding ahin. Ji le cha nei theina ding ti pa hiche lung ka gel hon lai tah hin. Tunin ga kisei doh nan le. Numei jong ijat ham khat ka vet hon ahi in ka ucha hon ahi. Ka gel jat hon hiche khu pha de ham ta ka gel jat hon no chu. Khonung a ding ka gel kit hon in. Ka gel kit hon in amasa tabang bep bep kit ding ka ti kit hon in. Ka gel kit hon su gel to gel ka tho hon lai tah hin. Ka u Hiran sei in cha ka puna tah khat chu. Ken sum le pai ima ding ka ti poi. Mi hoi jong ka dei poi. Ken tu hin ka dei, hepa, ka thisan a kona hepa iti thei ding ti pa hi, hiche ka dei e ti chu. Ahile hiche pa ka gel a le, hiche hin khenkhu, thusim gil tah a lut phat chun, chua kon chun, ti chun adang doh chu kan gel gel hon in ahi a le. Tunin, Chingboi toh hin, hiche Chingboi toh ga kisei kit nang hin le, hiche a, ka mistri pa, carpentry ka bol bom pia, ka koi ka mistri ka chate ho khat mama hin, ama kona chun hung kihe uva, chua kona chun hung um um in, ajona in, hichan gei inchen semna hi, ahung um in. Amani a konin Goupi, Janggoulin ahung pen hin. Amani ichan gei agel hon vang ka hepon hijongle kei vang chun. Hiche nikho a lungdong tah a game village a mi jat kim kichenna lah a chun. Ka ucha hon a ka kihou hon ho chu ka gel in. O, tunin Pathen in kum sot a hinkho tamtah che jou nungsanga tuna hitobang gou ahin peh pa hi, tuni hin tin ka gel uva, ka lungthim a ka kipah hin na, ka kipah jeng ahin. Ama jong, ani hon tah ti ding hinte, numei a chong hi, ama simlouna hilouvin, ngailut louna hilouvin, hijongle, eiho i Kuki te chu pasal a kingai ti a kihin na, lungnopna hi. I cha jong, amasapen jong hi, pasal jong hi, hiche, hitobang, anei hon a kipan hon chu, hetman lou kah in, tuhin, hichan gei in, mollimna, pudouna inei tauvin ahi a le. Hichan gei hin, chutah le, hiche ka seidom lou pen chu. Tuni hin, hitobang a kinepna te ho, kei jongle, hiche lai kahung lhun hon in, Pathen in damna eipeuvin, hiche lai Mongkot kahung lhun in jong, hiche lai haosapu toh, hiti chun, ka u hin asei in, ama sopi penpi neilou ahin, hijongle, tunin hiche lai mun a hin, khat ka u hiding ahi, khat ka nao hiding ahi tin, hiti chun aman hichan gei khat na, alunggel a kingaina, tahsa a kingaina ti taute o, jit na vei a hita, khankho a kingaina hiche chu, hichan gei chun asem in, hiche a kona hi tuni chan gei a, hichan gei a hi, hinkho manna hi nei u ahin. Ka gel jui a le, ana in, tuhin, kou kit thei ding henlang hile, ama hin, ahilou le, sum le pai a choh thei ding henlang hile, akinepna chu, ichan gei ham khat na hin na, tampi pi jong anei dingin ka tahsan in na. Ajeh in ka seina in, ahinkho man ho hi, Nagaland a na toh lai in, keiho ka neo lai hin, ka pate hon, insung lamkai apoh lai u chun. Hichea kona eiho Manipur a insung kihouna ding tia le. Ama hi kom han asei jui uvin. Bong khat nan tu ding ahi, ti jong le kiphal tah a hin tu ahin na. Tuni hin, hitobang a insung ngailu ahin, mi ijat ham khat vang hin, aham dan angai hi e, discipline ahe hi e, khankho ahe hi e, ti jong um mai thei hi. Hijongle iti sei ding ham, ama hin dan pa i het them diu a, tuna kan sei nom kit chu. Hichan geiya ama Pathen in apeh, mihem in ipeh, i nature pa, na ipenpi pa mong mong hi, hiche khat chu ahin, hijeh chun jet le vei, u le nao hon i het uva. Tunia hichan geiya hinkho amanna te ho hi, i khoto uva i het them doh diu ti tan kan seina hin tin. Chutah le, ajona khat in sei ing kating, ka un. Tuni hin, ka chang le le a topna jong ka sei jui in, nuina jong ka sei jui in, hijongle, tunin Pathen loupina dia ka sei ding, hiche ka seina pa hi tunung khoma te le nang teni insunga Pathen phattheibohna chan hon a, ahilouva le inchen semna na pat hon kit dingin ka seidoh nom in ahin na. I gel a le nuijat um tah, ahilouva le itiham khat ahin. Hijeh chun ka un aseidohna, anjouva ka sei chu. Hichan geiya chang ni ahin na, anjouva ka sei pen chu, cha le nao, hepa eiti ding kadei e ti thuchang a ka lungchang a akhah toh. Chule la tua ka sei ding pa hin na, hiche pa hin. Gel uvin lang. Ka u hin, ajona pen a numei ji a dinga ka vet hon lai tah hin. Tunin, aji, tunia a inneipi hi. Ajona kipui ding agi a sei gel lai tah chun ken jong, he u. Ipi jongle, hoisel a i hetchet na phai lou ham, ti hi ka dong in ahile, aman, kamchang a sei chu. Le, numei ijat ham khat toh kahung kihe nai, ka ve nai, ahijongle, tunia ama banga ngailut ochang sua, ichan gei hijongle, ka ngailut ding ahi, ati pa hi, thupi ka sai. Ahin alou vet angai poi ati hin na, hijeh chun tunin hiche ngailutna chun tuni chan gei ahi, hichan gei an su hin, tunin na kingailutna hon, ahilouva le na kinepna hon na cha, na dal hon ta jongle, tunin hiche kingailutna chu ban jom jing hon nang Pathen loupina dingin inchen sem jom jing hon ti hi. Mite vetton thei tah le, houbung mi, sopi u le nao, te ho vetton thei tah hi dingin hiche kamchang chun tunin na geldoh hon talou mai thei hin jongle tunin hiche kin ka jah pen, anjouva thuchang ka jah la ngai ka sah le, thupi ka sah pen hiche teni hi tunin avel a na geldoh kit na, inchen phat a pan lah kit diuvin tunin Pakai min in kan sei nom in, tunin ka kipah e, anjouva ka kipat lang chun, mi ijat ham khat jong hung pon, hijongle hiche kah kan lah kah chun, ijat ham khat jong, mi ahung kit in, chu jouse insung mite nang, ei ngailu a tunia, hichan gei a, aum talou i chapau, hansong donna dinga hung kalsong ho jouse, avel vel in Pakai min in ka lemna thu kan sei na hi, ka kipah e. Insung mite a kona maicham semna chu aum ding ahile hin maicham hin lui doh uvin lang. Inneinu in maicham hin sem chai chai teng le, lhansong hon dohna phat, minister in phat ahin kilah pai ding ahitai. Hello. Pathen phatna ichan uva tuni isahtah u, ichapau, inaopau, itupau uvin eina dalha tau jongleu, ama lumsong ahilouva lhansong dopi thei dinga hinkho phat pha Pathen in eipeh jeh uvin, eipeh uva Pathen thangvah in um tahen lang. Songphu kin ahilouleh songphu iti tenga le hin, Bible hi ivetna hile Israel chate in, chule leiset a mihingte jousen jong song hi alhou pen dan in ana gel uvin, ahilouva le ana ngaito uvin, hiti chun thil khat abol uva, melchih ding ti deisahna anei teng uleh, hiche melchihna dinga chun song hi ana phut jiuvin ahi. Chule Jacob in jong Bethel muna chun hiti chun song ana phut in ahi. Chujongle Joshua lamkaina in Israel chaten jong Jordan vadung agalkai u chun Gilgal muna hin song ana phut kit uvin ahi, ti chu imu uvin ahi. Nung le khangthah hon, khanglui mite Pathen ngailut nau, ahilou le angailut nau ana toh u ahetdoh jingna ding uva, hitia chu songphu kinte ho hi ana bol jiu ahi ti chu Bible thusim ho, ahilou le khanglui thusim ho a kona chu imudoh uvin ahi. Chuti hitoh lhona chun, keima Reverend Kaikam Chongloi, Pastor Central Church Mongkot Khopi, KBC number 8 in, tuni nisim 10, alha 12, kum 2024, nidan 7 le minute 50 ti vel don hin, hiche song kiphun hi ana mollim tasa chapang HD Janggoulen geldoh jingna ding, chule Pathen natoh ho het jingna dingin, Apa Pathen, chule Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hiche song hi keima in hondohna kahin nei ahitai. Achunga kijih ho hin sim inting. Remembrance, gravestone of our beloved son, HD Janggoulen, 17 February 2016 to 2nd December 2023. Kanao Agou chung Pathen thilgon ahijeh hin laitan nahitai, boi, lhaolha selou jen o, nikhat nile Pa Pathen koma ikimuto diu kinemin kaum jing nauve. Dated Mongkot Khopi, 2nd 12/2024. Minister Rev. Kaikam Chongloi, Church Pastor, Center Church, Mongkot Khopi, KBC number 8. Nahin dopi apa H. Doungam, anu Chingboi, anao Achong. Hicheng hi, hicheu achunga kisun ahi toh lhonin, Pathen in hiche song hi phatthei aboh toh lhonin, hiche song hi koitabang khat in musit jeh a, engset jeh a, hitia chu asuhsetna hile, Pathen le mipin achunga thu tan hen lang, ahinla, aphachom jo ding le, ahilouva le hetlou bolkhel jeh a, akisuse um a le, Pathen le mipi in ngaidam tahen, Pathen henga taona keiman hin nei inge. Ei ngailu pen uva, kapa ngaitah mai u ka Pathen u. Tuni in kachapa u, kanao u, katu u, chapang HD Janggoulen, ama adam lai in kana ngailu uvin, kagel kha uvin, ahinla nangma tepna nikho alhin tah jeh in ana mollim tan. Hijongle insung mite, anu apa chule anaovin angailut behseh jeh uvin, agelkhoh jeh uvin, bolpeh thei dang anei tapouvin, hitichun ama hetjingna dingin hiche lai hin lumsong ahin phutdoh thei jun kakipah uvin namin kathangvah un ahi. Chuti hichun Pakai, nangman hiche lumsong jong hi phatthei naboh a, asuse thei ding a, asubal thei dinga kona naven kit na, chule hiche lumsonga kona jong hi insung phatthei naboh a kingailutna, chule Pakai insunga dinga jong nalungsetna nachan a, asah tah u le angai tah u, akinepna pen u, Agouvin, Janggoulen in dalha ta jongle Pakai, aladoh thei jong Pathen nang nahin, apekit thei jong Pathen nang nahin. Hichun kakhangui uva hin, nangman kanam u kachonna ding uva neipeh u chu pasal a hi khanggui kisimte kahiuvin. Tuhin adinmun u hi ivetna hile Pakai, khanggui kisim thei ding dinmun chun um tahih jongleu Pakai, akisim kit theina diu jong nanga kona mama ahi jeh in namin kathangvah kit un ahi. Chuti hitoh lhon a chun Pakai, nangman tunia hi chapa angailutnau le agelkhohnau hin nahetpeh a, avoujang natnau le apohnatnau hin nahetpeh a, hitia chu nangman phatthei joh naboh kit dinga nahenga katao kit nalai joh u ahi. Chule Pakai, tuni in chol le nang tah hijongle, boi tah hijongle, hiche lumsong ahin phu thei jal uvin, kipah uvin, maicham ahin semdoh uvin, kakipah uvin namin kathangvah un ahi. Chuti hichun Pakai, nangman hiche maicham jong nasuhtheng a phatthei naboh a, insunga dinga phatthei channa kingailutna hi a, chujongle tunia program jong lolhing tah a bollhah theina hidingin phatthei boh jo tan tin nahenga katao kit un ahi. Kati ma bang uvin, naphatna ho jal in kakipah uvin, mabana naphatthei bohna ngaicha kit in, eingailu uva, eilhatdoh uva Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kipa umin, keima phat hichan chu tante. Abatna cha lou hitiuvin, memorial song Nu Chachan gospel artist ama hiding ahin. Kasei banga chu aman memorial song ahin sah sunga chu pahvui opina lhan na pahcha koi nom ho, Insung mi a kona hung kipan intin, aban ban a hung kitol uvin lang tuhin, memorial song sa dinga chun Nu Chachan gospel artist ama phat kape. Tunia naoin eidalhah u hijongle lunghem aumin, ama dinga program a last chan hin puilhung uva Pathen thangvah um hen lang, chule ka unu jong, ka unu le ka upa jong hi lungmong tante ti chu kagel ahin, ka unu in la ahin la choi in chuchu kei kahin sah ding. Jan bang hile kanom ngeiye, von choi a gou boi. Sangthing chunga gamhui va bang, kamau mau ve boi. Hiti ding mel in nalom poi, mel in nalom poi, kahin phal poi. Chun le jo lungngapna kavon choi dei, kahin ngai in, kahin it vale boi. Nalim le mel natong son em, nachun nase lunglai acham jing e, ichunga thil lhung ho jouse, ichung mang Pathen in thu tahen. Boinau nadam ding deina in Samaritan le District Hospital muna jong kahin boipi uvin. Hinla nanatna ipi ham, kimandoh joulou, lunglai anai. Chun le jo lungngapna kavon choi dei, kahin ngai in, kahin it vale boi. Nalim le mel natong son em, nachun nase lunglai acham jing e, nachunga thil lhung ho jouse, ichung mang Pathen in thu tahen. Lhau lhase lou jen in o boi, ichung Pathen in phat khat teng le anu apa nalai jon ngaito. Somai kimalin khomna ding, chungvan khopi la eigon peh uve. Chun le jo lungngapna kavon choi dei, kahin ngai in, kahin it vale boi. Nalim le mel natong son em, nachun nase lunglai acham jing e, nachunga thil lhung ho jouse, ichung mang Pathen in thu tahen. Nalim le mel natong son e, nachun nase lunglai acham jing e, nachunga thil lhung ho jouse, ichung mang Pathen in thu tahen. Kakipah e. asadoh nu Chachan jong athem in, ala jong nei sem, asem ho jong athem uvin. Pathen in phatthei naboh uvin tin. Tuhin phat ban ana chalou hitiuvin. Houlimna phat, pute phat hin pe masapen ing kating, aban teng le houbung te, aban teng le VA langa kona hin tin, aban teng le insung mite hite ha ban bana hung kitol ding ahi. Tuhin apatna pena dingin pute phat, Late HD Jangoulen pute phat ala ding dolin, ahung la dingin kahin hetsah e, tun amaho phat kape. Amasan hung kikhom mipite ho, nabonchauvin kajanau salam kahin pe e. Tuni jingkah a Janggoulen hetjingna lhansong ahin dona hin mipite ho kikhom khom uvin, hijeh chun amasan damna eipeuva Pathen thangvahna kahin pe ahi. Abana kasei nom chu, kei hi imacha bol theina jong kanei pon, Janggoulen chungchanga alhansong tunna diuva imacha bol theina jong kanei pon, hijongle anu le apan damna nei hon a hetjingna ding song ahin pu hi Pathen in alungset jeh hon ahin, malama jong pui jing dingin Pathen in phatthei boh hon tan tin jong kahin tumpi ahi. Tuni jingkah a damna hinkho, mihem hinkho hi twimei tobang ahi. Hiche sunga khat le khat ikilungset uva, khat le khat ikingailut u hi, Pathen thu toh jong kitoh, leiset kivaipohna jong dihpen ahi. Hijeh chun mihem ho hin igel uva, boina hahsatna tah ding, lungdonna tamtah um jongle, joi ipeilhah uva, kilungsetna ibol uva le, galjona jong ahin, Pathen lungdei jong ahin, ti hi isuhmil lou diuvin kan seidoh kit in ahi. Tunia, hiche Mongkot a, haosapu ahin, mipite ho nahiuvin, damna inei uva, Janggoulen chungchanga ibon uva, alhansong hondohna, song puna hi, ikikhop khom bong uva ipan ilah soh kei uva, nahung jao soh kei jeh uvin nachung uva kipa thu kahin sei in, tuni jingkah a, keiman, adang jong kasei nom pon, Janggoulen nu le pa chu, ama beite jongle hetjingna song apu ahin, malama jong Pathen in ahin panpi hon, ahin kilhonpi hon a, ma ahin pui jing hon dingin ti bou hi, tuni jingkah a keima chomcha a, mipi anga kahung dingdoh chan chu kahin sei hin tin, seikhel seivai um le mipi hon le Pathen in nei ngaidam dingin tin, hichan chu kei phat hitante, kakipah e. Masan phat program te ho amun le phat tah ipuilut uva Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tu jingkah kin hi insung mite toh nakihou mat dungjuiya chu houbung mipi ho jouse jong aphat achanga information pe thei dinmun in nakikihou tapon ahile, Deacon Board chu houbung thakhel hihen lang, insung mite in akou thei thei, atip thei thei kitip tauhen tia chu program kinoptona nakinei ahin, hijongle akigong sanga hoijo le phajo in houbung mipi ho hin sah le langa mi tamtah hung kisukhom uvin ahile nachung cheh uva houbung minin lemna kahin nei e. Tunia aum talou ichapau, HD Janggoulen, ama dinga akin chaini pen program a hin houbung in jong imacha bolpeh thei kinei tapon, hijongle tuni program a hi insung mite hon agimnau cholnau ahiloule ipi ham themkhat beh a angaijang a apankhah thei ding ahile tin envelope khat hi ahung kigong in, hiche hi church pastor pa toh inneipa ham inneinu ham hung kikhotsan le kipa um te. Nu Chingboi hung jing. Chukit le mi tamtah amin chungchanga hi iboi mai thei u hin. HD kiti hi kahin hilchen nom in, kihou nilhah a chun apa in mi akilungdong phat chun HD hi hilchenna anei toh kilhon a chu H hin apupa min aput ahin, D hi apa min Pa Doungam na. Chuteni chu hung kigom a HD Janggoulen ahin jihdoh ahi, hung kitahdoh ahi ti jong chu kahin seichen ahin. Ipi hile tuni program hi ana kigong sangin thupi kasa joh in, kei lah dan in, mi hijat hung ding jong katahsan poi, ajeh chu internet na kikhah in, houin a na kiphong man poi, ahinla akiphong sanga tamjo ihung thei uvin kati nom in na, achesa phat hon, akiphong jong kiphong in, ahinla mi hijat hi akisukhom dih poi, insung mite ho, tuni na program gon u hi alolhing lou dan in gel pou hitin, alolhing khop seh ne ti hi avel a kaphondoh nom hin tin, houbung thukhel a kahoulimna chan chu tan tin, seikhel seival um le kingaidam un ti kipah e. VA langa konin ama hop khat khat ga pe te. Kipa me, haosa chu adang hung ding dam kati le, keiho jong kihou met nom lou e. Hichu program hi kei a toh chun halou lou pi e. Hichu hung vai ve ve. Taona mong vai ve toh lhan hung doh u te ti e. Kei a hung vai ve kei. Na sao tai mang ve. Kipa um e. Houbung lamkai ho chunga kipa e. Hichu khosung a hitobang khat um teng le program bol a, amahon mo ni pu thei ding in na. Hin, hiche song kitungdoh kiti hi athipa le seh le gel diu ngai poi, anu le apa hi. Hiche song katundoh bang hin keini jong inchen kasem ding ti ngai e. Jacob in song atun jong chu Jacob hina amo atun ahipoi, Pathen toh kitepna um e na. Nangho jong kitem uvin kati. Akhoh le hiche kikhenna song hi ding hin, inchen semna hilou hi. Na kinungsuhtona lou diu song hi ding. Ahinla Pathen na pansah uva ahile hiche hi inchen phatna song hi ding. O, hiche chu kasei nom e. Naote ho nahiuvin, anu le apa hi. Kei vangin, Doungam hi kalung nase, thempen a sei a. Athusim themkhat in sei tale. Ama jong heu tile ken jong kanaopa momo kakoi. Kei jong sopi lhasam jep kahi a chu. Ama hi, kahi lhanghal na tiu hin ken Haokip a kani la lu nai. Athu hung kikhol, hung kikhol le lhanghal pa ahi tile kei kachang kit tapon. Lele na chang be. Tabang khat hi. Ahin. Amani sangin hiche Jangoulen hi kei kalungset. Thil khat insung a amani nupa hi khat te ho. Akituh momo mi hi hon lou e. Apasal jong abep, anumei jong abep e. Hiche chun ahung lhai jel le, Hepalen ti, Hepalen iti khosunga, Hepalen iti masapen hi. Haigomang chu achom in amta, hilai peng lah a hi na, Hepalen iti masapen. Kalungset. Hichun amani pi sei amta le. Kakin, akin, akin hon te. Ahi ti te, ti chu report um jing e. Ama kei kalung na tho e. Eini nupa hi o. Nikhat tou hi phaten kibol hen ti kei. Ahinla la. Naote ni phaten ching thei hon e. Thengtah kasei. Na umdan hon, inchen khosah na khosah hon lou a chapang in lim na tui. Thengsel a kasei. Ahi chu athi ni jong kahen, anet ni jong kahe. Apa in kajen jou tapoi heu sum ati jong, ahung ti niang chu athisa e tai thengpen a kasei. Ahi chu, tehse hon tulai khangin iti sei diu ham. Pathen khang ahi iti uvin. Ajat jat isei doh vang uva chu. Ani chesa, ani houpi, ani chesa, mi ava um e, thilha jong umlou ahipoi, ti chu ihet diu e. Chi chu e. Hichun tua kipetsa in phatah tan, hiche song natung hon tan, nachapa hon, song tunna hilou ahi. Nangni a jong inchen semna song hi ding ahi. Hilai mun a hin, nalhaset ni hon, insung kitomo ni khat um teng ule vai nache hon ding. Nachapa hon koma nakitep hon ding. Pathen le nachapa koma nakitep hon ngai. Inchen semdoh ding ngai ahi, o. Jou khat le, ajam loi loi apot hin kigot loi loi kit hi. Numei ajam hat jong hi phalou e. Athengtah kasei. Pasal jong, iji ajam hat na le iti kihin ti kikhol jep ma ngai ne. Nani hon chan naote ni le lun um hon te hin ti hi katep nom neo ne. Kiche tah in um hon ne. Kineppi tah in um hon ti hi ne. Chi jiu themkhat. Insung hina kasei don. Kanaopa, ama jong a u, ka upa ahi tin, kei jong kanaopa, kani tina pa chu. Athusim chu kasei. Haosa kin a kasei lou lai, o, insung thu a kasei. Haosa kin a kasei nom chu le, angai, angai jo a kasei, ta hin sei tin, haosa hon kasei nante kati le. Avel le haosa ho hi hung ha hung behseh tu. Ale kei chunga la kitan, kei hi ka ngai ji lou hi kei thusei. Ajeh chu, hilai a lhan kibol hi feet 2, feet 3 e, ta khu feet 4, amasa hi katunu a hi feet 3 ahi mai mai, ta hi chu a hi feet 4 e ta. Aban na kiphel kit u le feet 5 ding, ajo jo na le, abon a ko bai na bol diu khat hom kahe ta. Chi jong hi thil khat um tho. Ajeh chu ipi nam ta le, leiset hi khat te ho thinglhang bang a, achom a kipedoh a, hiti bol tau te hiti, hiti um lou hi o. Hilai hi. Mi khudang a chun na ya le, lhan man khang a chu son jan ni hai jo tu mun pi. Iji jong chu hi lou hi o. Kisu ta, thi lou bel ta mang thi ta hi ve. Lhan mu jong na kipe ta pu vin te ti hi. Ka eng si thi mai ta ne. Ti a chu koima hung mo thi thi te hi vin ti hi. Ka sei nom hi o. Chi chi hin tin. Ahinla. Naote ni na hon in, lungmong sel in, in chen lou chen bol hon nang, chapang khat, Mollim kiti chu min te, te se hon, chalam pai jong ati ahi nalai in o. Cho chu lunglen tah ngai ding, khat, itam khat na kitilkhouna jo ana nei hon ding ngai, tua kitatsa. Tabang khat chu na bol hon ding hin tin, ipi chu hita jong le, tuni in, a program chu ka tot lou e, houbung lamkai ho toh, Deacon Board ho le, haosa ho ahile, aphate, ti e. Ka hung ahile, thupi tah khat in isem uvin ahile, kei chu, taona chu ka lap lou ding tam tah, thi lhai a hung lhai kei. Hin ka vangphatna khat chu mi khat in eing tho uvin e, tuin ka chu. Tukal haosa te hin hol hol hi chung langa, ipi ti vam, le hugin langa ho haosa ti uvin ang tou kopi uvin lam na chu haosa an hol dan e. Ka lupna lai hi kei chun hilang program ding jong chu ka het be lou e, chu, dong a min an sei tu e. Ahi jong le ka ni man sa ai. Hiva chu nang tho ka kot a su in, insunga ka lupna hung a, hung kitho ta ding nati e. Chupa vang hin i bol ta be ka vo le vo ve ta kei jong chom doh kai tai. Ka chop doh kei le ahi e. Refugee kahi, ati. Eiho gam a refugee um hi e kati. Hina. Ahi pu hiti khat kan hol hol le, haosa te in hoilai ham kati lai hi atin, in kol lut pi vin ati. Ahile cha chun ipi ham na lunggim na kati le. Ka handset bol hite tin, ka bol hot je ni ne. Ahi cha that chun athi khen am ta pa ta ka tha khen ne. Atu banga vat lom lom. Na hin le la ka gel la nom ka sa ko. Ipi ham kati le ka hahsat behseh ding ti le, o. Kei jong hi hahsa kai chu kati le, kei sang na pha jeng kati hi, kei sang na pha jeng na nati chu, kipa me ta ka pia che loi cha kit kati, ajeh chu, hilanga dinga chu kan gel o, na. Ahin, kei sang na phal jou kei uvin, houbung lamkai ho chung kipah in, haosa ho chung kipah in, ajeh chu, program khat ka man vai ve di ti pa chu nani kimchet u ahi. Ahin ka kal hun a le mai jong ging in generator jong kithing. Chuti jong le video jong hani kibol kit na. Ala gimnei mama kasa naote ni kiti chu a kipah u ahi. Ajeh chu thil i bol kiti hi mosa a lim bol lou ding. Achuna khat nei ding, point khat nei ngai nei. Hiva na chapa hon than na sem hon a, nangni na kikol khen dam, hiche memory ding hon. Lungam ten nupa, hiche hi asem hon in, achapa sung atung doh hon mani kikol khen tai. Ti na sung suh dam, na, chu na het them hon ngai. Nupa kikah kiti hi, ahung lhung ding thu a kasei hin, mi hi mi masang in abol uve kati ahipoi, o. Ka pasal in chen mo man sip na bol ding ti chu, kati pon na hin tin. Ipi hijongle, ahung jouse chunga kipa umin, ilhan monu jong aneo uvin, ahi chu chilang, Gopung lang jong khoi nan hijongle, ilang ho khua, aha, iti sera amen umlou vui di dan. Ngailut jep jep in kiti tin, kipa umin e, thithei hiuvin, damsel u ti Pathen phatthei boh uvin tin, nangni jong in chen phat nan ni hon in lang, hiche sung, natun nia hon a kipatsan det hon nang, khosung hon det hon nang, ni jong kingailu a, chanu chapa hi hon in ti chu, Pathen in phatthei boh ta ni ka kipah e, sei. Tuhin abana insung mite kahin kou masang a jouva kasei pen, inneinu Nu Chingboi a dinga aloi ngaitah te ho, phat khat ahin thum jeh uvin tuhin amaho phat kaga pe masa ahi. Keiho tuni hi chulai muna ding dinga jong, houlim dinga jong kilom kahi pouvin, hijongle, ipi jeh a kahung ding u ham ti hi phat chomcha kahin sei nom in. Keiho hin WhatsApp group khat kakisem uvin, chua hin Pastor ho jong ajaovin, Reverend ho ajaovin, chule officer tamtah, kalah a mi tampi, milham jong tampi kajaovin. Hichea hin adeh deh a Bible lama kitilkhouna le Pathen thua kitilkhouna ti ho jong hi lhangpi in kabol uvin. Chule tuni tabang group member sunga vangset hesoh genthei tho ahiloule kipa nikho to um a hijongle, hiche member ho se hin ijo khamkham a panlah ji ding ti hi keiho kilolna ahin. Tunia jong keiho hiche WhatsApp group, Golngaichan group katiuvin, hiche group sunga ana kiloikhom Chingboi jong hi tuni kho a hitabang lunghem ni a tuni kho a hin keihon jong bolthei dang kanei pouvin, kan lunghempi uve ti chu kan phondoh u ahin. Tunia insung miten, Golngaichan group min, hi tunia lunghem a um insung mite hi keihon bolpeh thei le ahiloule seipeh thei lungmonna thei kanei pouvin. Hijongle group khat hina, insung khat kiloikhom a, dammo veise ni hen lang, sat le nat ni hen lang, thi le man hijongle, kipa nikho hijongle, kivilto ding, kilhamonto ding, kimuto ding ti chu keiho chepi le keiho tupi pen ahi jeh a chu tuni kho a hi Chingboi le insung mite in hitabang vangsetna tuni kho uva hi keihon jong ilim imai beh kakimusah u hitin, lungmon kakipeto khom u hite tia chu hung kalsong kahiuvin, hichun tu keihon jong bolthei kanei pouvin tuni kho a hin. Ipi jongle insung mite ngailutna le group member hon insung mite lhamonna ahiloule thi kahung thehpeh uve ti chu vetsahna in loite ni jong hung dingdoh lhon intin, Goulen nu le pa jong lungset tah in chulang hung dingdoh lhon intin, pon khat kahin silkhompi nom uvin. Tunia kipat a amani jong lungmong le lhamong a um lhon a, kipah le thanom tah a makho hin, maban hi phatah a achepi lhon ding ti pa hi deisahna a, tunia hi Golngaichan group min kabol thei sun u le kangailutna u vetsahna a hiche pon hi kahin silpeh u le keiho phat chan chu hung hi ding tai. Houlimna a achaina pen dingin insung mite amaho phat napeu te le. Amasa a, hitabang phat pha, phat ni, heta. Pu le dai kona, ei chung kholou a Pathen in mi hijat chapa ngailutna la, lhansong kibol chunga, kin le dong tamtah, toh le tham tamtah, na dap lheh jongle, nahung peh jiuvin kakipah, nachung cheh uva kipa thu kahin phon ahi. Chuteng le ati iti. Tuni nikho in kap pung nge katin kakigel in ahinla, kachapa hi kavah ma kipat na, tuni chan geiya kakap hi katuna in ahinla, eipang kilo dam. Hiche khosunga, Mongkot khosunga, haosapu ka u, aman jong, keini lhasam katin, imacha hijongle, chapa ngailutna jal in, kangaito lhon, kalunggel lhon, kagasei ahile ama jong lungsetna le ngailutna jal chun, eiphalpeh in hia chun, hahsa tangtang a, neilou pumpum le, hijongle, kahung kibol bol nana ahin, mi dingin chu imacha hijongle, lhansong neocha hijongle, tungdoh thei ja, tuni khoa, kin te ho, program te ho, boncha, mungso thei a mun toh kha toh ahi. Pathen in damna eipeh jeh uvin hitabang phat pha pha hi eipeh kit uva Pathen thangvahna chu kahin nei kit ahi. Chuteng le chapa jong, agou jong, boi lhase te hi in, ama in, Hichan a kangailutna. Nadammo a jong ken kajo chan a kabuipi nahi hinla. Chung Pathen thilgon ahi in boi. Nanao jong, napa jong, kei jong. Leiset hi kikhenna gam hi, nikhat ni teng le Pa koma ibon uva ikimuto diu ahi in. Hijeh a chu nalhasetna lou ding le nalungnopmona lou dinga la jong, ijat isopinu in chacha ni ahin semdoh in, chuchu kahin thil jouse kangaito a gel ji teng le kakamchanga chu imacha kasei thei poi. Kalunggel bang tah in thu kasei thei poi. Hijeh a chu ala chang, ala jong chu kino changa chu kahin sem ahi in. Tua hi thasip ding, i dinga chu kalunga um kit nalai jin. Ipi jeh ham itile chu kino changa kin le kin a kana sem jeh a chu, la jong chu ahina bang tah a chu kana semdoh jou lou ahi, ahinla, lasanu jong, chachan jong, nu chachan jong, themin ama jong kiphalam lou helin, kasei jouse dalou helin ama jong ahin, tuni nikho in pan in lahpeh in, chuteng le tuni nikho in hin nungchop kan ta ding a. Kei hin tuni program hi, khatvei jing Saturday lang khong hile kati hin houbung lamkai ho toh kana kihou uvin hinla, houbung lamkai hon jong hung kihou tu le uva hile tuni nikho hile houbung hon kei gel sangin keiho insung mite ho ngaito le gel sangin amahon program eihin gonpi kit uvin, tuni lolhing tah in amaho jal in program jong imang thei uvin, mai ha hin houbung property ho, jakai ho hin eipeh uvin ahile, houbung ho chunga jong kakipah in, chuteng le tuni ahung kikhom met vang hi, kachapa hi avangset dan dan hi, ama vangset ham, kei vangset ham. Adammo a December lai jong, nikum December lai jong chu met vang umlou ahi. Kaloi kapai te ho, koi insung mite ho jong kikihou mat thei lou ahi. Ahinla tuni nikho in jong December tuni alhansong don nikho in jong hin jan lha chakhat in chun ahung umna na in ma um henlang hile, loi le pai, ahilou le sopi le nao, mi jong tama tam ve ahin, nikho jong chu nikho lhingset na kila ding ahin, ahinla ama vangsetpi ding ham, kei vangsetpi ding ham, met vang chu deibang tah in aum talou phat in, tuni nikho in kei gel sangin van mi atamin, kei chun koima jong hung ponte kati ahin, ahinla tuni nikho in met vang um henlang kikihou mat thei hijongle, mi hijat ning kalpi son jeh jong kakipah in, nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Sei ding tampi aumin hinla kisei sei jongle kan ding ahi tapon, kachapa nao jong lhaset ta intin, lunghei sel intin, tuni nikho in eipe jongle hichan in chu hi ngah in katin, kabenu hung dingdoh intin, kipa na thilpeh neocha cha hin bol hen katin. Pon kan silpeh ding ho hi, amasapen in minister pa, pastor pa, hung dingdoh in. Abana, haosapa. Aban kit na conductor pa. Abana agou apupa. Agou apupa. Hoilanga um mo? Kachan chu tante ka program. Chomcha kahoulimna chu chan hen tin, chuteng le ka anja kahin sei hi, hei me khat aume. Thil hi chapa chungchang a hi, keiya kasei ma bangin chun thu hi ahina bang tah in kasei thei poi. Kei hi kalhi so lang lo hi. Kalhi in athuh lang ahi. Kamin athuh lang ahi. Hichun, hiche la kahin sim lang chu gangchal a chu, lasapa, Pu Azef Akai ama. Kagano koma tan, nu Chachan toh hin. Kagano koma. Ahipoi, hichan geiya hi titi kahi in. Tua hi, in hi kachon ding hita, hichan geiya hi kaum ding ahi in, jeh chu, agang le gang a nei bolpeh ding ahi kata, katao tho ahi in, aman sum jouse kei kape poi, ahinla aman chu. Kiphalam, ipi ham, midang hile chun, ijat jat agel thei ahi in, ahinla, eingailut, eilungset a le chun, hichan gei in pan eihin lahpeh in. Kinei jou hen lang hile chun, ijat ham khat hung pe ding, kipa thilpeh ham, ahilou le, ankong ham, ipi ham jong chu bolpeh ding ahi, ahinla, kinei jou pon aman jong, asopi mong banga eigel a, ngailut tah a, ala chang ho, ijakai ho, eisempeh, eibolpeh u ama chunga jong, ama le eineipi chunga kipa thu kahin phong in ahi. Ichan chu hitante kahi. Tuhin kipa thuseina, Pa Henkhongam insung bepa aman phat hin kilah le phante. Tu jingkah tui program ho. Tu chana, aban ban a hung chal thei ho hi. Masapen in, houbung te, deacon te, aban le khanglai te a kon ahi ti chu, akilang in, ima jouse, hinsel in ahung um in. Program ho jong, phaten hung chal thei jeh in, kakipah in, mipi chunga, insung mite thalheng in, kipa thu kahin sei in kahi. Hijeh chun thu jong tam sei tapou tin, ahung sese hin, sa le neh thei kigong in. Neh soh kei diu, refreshment. Ane khalou jong lam mai thei hi ve them ta hung kibol he. Ipi hung kibol ham vang kimasei nai pon tin. Atam tah hin neh kha lou mai thei. Cha jong kibang lou. Nidang lai cha toh kibang lou, hung kiom hin alai in. Jingkah a patna dap thua nahung hou hi kagel le, kakipah mama uvin, avel in nachung uva kipa thu kahin phong kahi. Kei seinom chu chan chu tahe o. Kipa ume, insung bepa chu phat man them lheh jenge. Program achaina hiding ahitan, ajouva bepan asei banga chu inneite langa kona ahung kikhom mipi ho, neh ding don ding ho, hung kigong ho jouse hi, neh louva don louva koimacha kile lou dingin temna avel a hin nei kit uvin. Ineh idon ho le Pathen koma lhandohna toh phat jouse chaina phat chai taona mang dingin Pa Paokholet, ME Chairman kahin kou ding ahin, khanglai ho BYD ahung khom jouse hetsahna kahin pe nom in. Program kichai teng le hiche, property ho, thil kimangcha ho hi lethah kit ding, aum umna muna nungkoi kit ding ahi ti chu, ana he jing u hitin, ana mo che nai pou hitin, chukit le pung 10 le hoina kisuhto kit ding ahi ti jong chu ana sumil pou te. Tuhin phat chaina le, aneh le don ho lhandohna taona mang dingin Pa Paokholet ME Chairman phat kahin pe. Vanam ka Pau Pathen. Tuni jingkah nisoh phat pha toh kilhon a, nikho masa laiya insung mite, na houbung lamkai ho, tu jingkah phat program um thei dinga tohgon kin ho, ka chapau Janggoulen, Vuikhuh hetjingna, lhansong honna program ho, abul a pat a ka kipatna ho jouse uva nangma kithopina nei chan uva, asei ding lom, asa ding lom ho jousen, sei ding bol ding toh ding ho jouse kan tohsah in uvin. Pakai, hitobang jona ho hi nanga kona nei musah ahi jeh in, nahenga kipa thu seina min thei loupi kan thouva um kahi. Hichun tuhin kikhen ding kahi tauvin, insung miten ahung khom ho jouse dinga neh thei don thei asem ho, lhachate ho kona mu thei ta hi. Nangma phatna jal ahi din, thisan phephetna le damtheina, tahsa oivanna le dangnona jong, malsomna nangman neipe tauvin ti hiche jouse chunga, namin thangvahna thuma, naphattheina ngaicha. Athisan theng a le nung ka Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Jan mang hile kanom ngei, Vonchoi a gou boi. Sangthing chunga simhui va bang, kamau mau ve boi. Hiti ding mel in nalom poi, mel in nalom poi, kahin phal poi. Chun le jo lungngapna kavon choi dei, kahin ngai in kahin it vale boi. Nalim le mel natong son em, nachunnu sei lunglai acham jing e, nachunga thil lhung ho jouse, ichung mang Pathen in thu tan hen. Boinau nadam ding deina in Samaritan le District Hospital muna jong kahin boipi uvin. Hinla nanatna ipi ham kimandoh jou lou, lunglai anai. Chun le jo lungngapna kavon choi dei, kahin ngai in kahin it vale boi. Nalim le mel natong son em, nachunnu sei lunglai acham jing e, nachunga thil lhung ho jouse, ichung mang Pathen in thu